Estonia versus Team Strongman Champions League. Tõenäoliselt tugevaim rammumeeste võistlus läbi aegade. 5. oktoobril Tallinna spordihallis. 6 maailmaliiga liidrit vastamisi 6 Eesti kõige tugevama mehega. Piletihind on 7 eurot, kuni 6-aastased lapsed tasuta. Pensionärid 3 eurot. Piletid piletilevist ja koha pealt. Lisainfo Facebookist ja rammumees.ee. Toetavad Protecton, Katacenter, Lumene, Triobet, Eesti Haldus ja DAF.